Saan nakidindiskutir ni Yeswa kadagiti Hudyo. Ni Yeswa iti pista dagiti abong-abong. Iti pista dagiti abong-abong, idi nakapanawon dagiti kakabsat na iti ina, sililimod ni Yeswa anapan mutlaang nakipista. Bayat ti pista, sapsapulon dagiti papangulo na Hudyo. Kunkunada, sa dinungata, tayan na, nalabit. Ngayon may nakipiyesta dayjay. Agduduma, dagiti panakamo dagiti tattao, may papanking kwa na. Kinuna dagiti sumagmamano kadakwada. Iso, naimbaga tao. Well, nasayat mo ti panakilanglangan na. Kinunamot dagiti daduma. Saan? Al-alilawan na laang dagiti tattao. Agin lalaing mo dayjay. Nupay kasta, awan tinagsao ti husto may papankin kwa na. Gapo tamabuteng da, karay ti papanguluan dagiti Hudyo. Iti katingaan ti pista, napan nangisuro ni Yeswa iti templo, napalalo ti siddaw dagiti Hudyo, kaday ti panursuro na. Kunkunada, nangalan nga ta, dati nga tao ti kasta akado ti amuna. Idinto tasan mo't pulos na nagadadang. Insungbat ni Yeswa, saan ko kabukbukudan a sursuro ti sursurok kada kayo? No diket nagtaod da amin iti Diyos anang ibaon kanyak. Siya sino man ngagkalikagom nga agaramid iti pagayatan ti Diyos nga Ama sa gilangit. Maamuan nanto no nagtaod iti Diyos ti sursurok uno manursuro ak iti kabukbukudak lang aturay. Ti tao ngagsao iti bukod na aturay, sapsabulon na ti mismo apakaydayawan na mutlaeng. Ngem tagtarigaga iti pannakaidayaw, dayday Diyos anang ibaon kanyak. Napudno, ket awan kinkwana ti kinulbod. San aya nga inted ni Moises ti dinteg kada kayo? Nupay kasta, awan kada kayo ti mangtungpal iti linteg? Anya ti gapo, akayat dak apapatayon? Insungbat dagiti tattao, agmauyong kansamot ton? Siya sino tagpanggabaya amang papataykin ka? Bayat iti dayta nga tsimpo ang mga sursuro ni Yeswa iti templo, nagsaw iti napigsa nga timek. Agpayso kadi, ngam ammudak, ammuyo aya ti Diyos ang naggapwak. Kinagpayso na, sa anak nga imay, anak nakem ko, nudiket nakem ti Diyos ang ibaon kanyak. Iso, napudno, ngam diyo amammo, amamok ti Diyos ang ibaon kanyak. Tanaggapuak kinkwana. Gapoy ti daytoy, pinanggep dagiti dadduma tattao at iliwen, ngem awan makaitulod amang tenggel kinkwana, tasan pa idimteng ti tsimpo ang mapasamak kinkwana daytoy. Nupay kasta, adumot dagiti tattao, kinamati kinkwana. Kinunada, intun umay ti pudno a Kristo? Agaramid to aya, tad adupay ang milagro? Kinuna ni Yeswa kadakwada, may salamilagro tinaramid ko, ketnas daw kayo amin. Gapot imbilin ni Moises, ako gitin nyo dagiti anak yo, kugitin nyo ti ubing iti aldaw panaginana. Nupay saan ani Moises, tinaggapwan, dayta nga pagalagadan, no diket dagiti ammayo mutlaeng. Nung arud may palubos kada kayo, amakugit ti ubing iti aldaw panaginana. Tapnusan niyo o masalungasing ti linteg ni Moises. Apay-apay, tamaluksaw kayo kanyak. Gapu kadi, tamang papaimbagak kariti masaksakit iti aldaw panaginana. San kayo kuma amang ukom, babaen laeng kadagiti makikita yo. Imbis kit di, mangukom kayo, iti nalinteg apan nangukom.
kinunkuna dagiti sumagmamanot at tao at taga Jerusalem. So dahito ka di ataod, di pang panggapunda nga papatayon. Matmatan nyo, agsasaw iti publiko. Ngam, awan mo't nga ron ti may sauda, may kumprakin ko na. Saan pa'y langata, anaamuan, dagitag tuturay, ngay iso ti Kristo? Intunumay ti Mesias. Saan nga mo, ti kaadwan, ti paggagapuan na? Ngam, amo tayo ti paggapuan, dayta nga tao, saan ka di? Bayat iti dayta nga tsimpo, ang mga sursuro ni Yesu iti timplo, nagsaw iti napigsa nga timag. Agpayso ka di, ngam amudak, amuyo aya ti Diyos ang naggapwak. Kinagpayso na, sa anak nga imay, anak nakem ko, no di ket nakem ti Diyos ang nangibaon kanyak. Iso, napudno, ngem diyo ammo, amok ti Diyos ang nangibaon kanyak, tanaggapuak kinkwana. Gapoy ti daytoy, pinanggep dagiti daduma tattao at iliwen, ngem awan makaiturod amang tenggel kinkwana, tasan pa idimteng ti timpo ang mapasamak kinkwana daytoy. No pay kasta, adumot dagiti tattao, kinamati kinkwana. Kinunada, intun umay ti pudno a Kristo, agaramid to aya, tad adupay ang milagro. Nangeg dagiti parisyo, dagiti sasaon dagiti tattao may papankin ni Yesua. Isut gapuna nga isuda, kan dagiti papanguluan dagiti papadi, imbaunda dagiti gwardya ti templo, ang mapan mang tiliw kinkwana. Kinuna nga rod ni Yesua, makipagyanak pa'y kada kayo, iti basit lang nga natsimpo. Kalpasan na, agsubyak to ni ti Diyos, anang ibawon kanyak. Sa pulon dakto, ngumdi dakton masarakan, agsipud tasan kayo, ang makaumay, iti papanak. Kinunadag iti Hudyo o papanguluan iti maysa ken maysa. Sa dino nga ta, lugar, ti papanan na, tapno di tay masarakan. Siguro, mapanto ka dagiti ili dagiti Grigo, nga ayan dagiti Hudyo, anay warwaras, ket sursuruan ng tumet nga ta dagiti Grigo. Anya nga ta, ti kaya nga sa unti kunana. Sa pulong dakto, ngam di dakto masarakan, kundi kay makaumay ti papanak. Iti maudi, nga iso ti kang runaan nga aldaw ti pista, nagtakder ni Yesua ket kinunana si pibigsa. Siya sino man amawaw, umay kuma, uminom kanyak, kaskuna, tinasantuan asurat, dagiti karkarayan, nga ayan ti sibigyag adanom, agayos to, manipod iti puso, ti siya sino man, amamati kanyak. Sinaon ni Yesua dagitoy may papan iti nasantuan nga Espiritu ti Dios ti langit, adandanin awaten dagiti mamati kinkwana. Dagiti dayta tiyempo, san pay anay ited dayta kadagiti mamati, agsipud ta saan pay anay tenok ni Yesua. Ado kadagiti tattao ang nagtataripnong tinakangeg iti daytoy as sinaon ni Yesua. Kinunada, pudno, isu daytoy ti propeta ti Dios, nga imay dito'y lubong. Kinunamot iti daduma, wen, isungag pay isu daytoy ti Kristo. Ngem adamot nagkuna, apay kay den, ang mamati tayo kinkana, isu taga Galilea. Saat nga di Galilea, ti pagtaulan ti Kristo. Ngem, sanaya, ako na tinasantuan ng surat, nga iti kapututan ni David, ti paggapuan ti Kristo. Ket mayanak iti Bethlehem, iti ili, ang nagnaudan idi, ni David mutlaang. Iti kasta, rimswa, ti panagsusupadi ti pamati dagiti tattao, may papankin kuana. Kayat idi, dagiti dadduma, kadakwada at iliwan ni Yesua. Ngem awan pay uray maysa tinakaiturod, anang sagid kinkwana. Nagsubli dagiti gwardya ti templo, kadagiti papanguluan dagiti papadi, ken kadagiti parisyo. Sinaludsod da, kadagiti gwardya. Ayan na nga ni Yesua, apay adi yung dito eh. Insungbat dagiti gwardya. Ngamin, apaw, awan pa'y sa bali a tao, ang nagsao itikas, kadagiting sasauna,
Kinuna dagiti parisyo kadakwada. Oray da kayo? Inalilaw na kayo madayjay? Nakadamag kayo na yati oray may salang agtuturay wano parisyo ang namatikin ko na? May lunod dagito yung gwardya. Talidam mo tilintag ni Moises. Nakibalaet ang nagsaon ni Nicodemo anapan idi nakisaokin ni Yeswa iti may sarabii. Ket kinunana. Agtanang tayo lang kumakakadwa. Sigon iti paglintigan tayo. Awan karbengan tayo amang dusa iti may nga tao. No di tayo pa'y nangag ken napanagnakan nga dadakes nga nararamid na. Kinunada kini Nicodemo. Sika, taga Galilea ka kadimat. Sukimating man nagitusursurat no da mabasa mga propita at umao di Galilea. Kabayatan na, intuloy manen ni Yesu at tinagsaw kadagiti parisyo ket kinunana. Siya, ti nakasilaw ti lubong. Siya sino man asumurot kanyak, maddaan ti silaw ti biyag, ket dintumagna iti kasipngutan. Kinuna, dagiti parisyo kinkwana. Ha? Siksikamot lang ti magsaksaksi ti bagim. San nga ro, ngagpaiso, ti bagbagam. Insungbat ni Yeswa. Uray saksyak ti mismo abagi. Pudno ti bagbagak taamok ti Diyos ang naggapwak. Ken ammok ti papanak. Ngamda kayo, iso, saan nyo ngam ammo? Mangukum kayo kas mayan nurot iti bukod yumot laeng nga pagalagadan. Siyak, jak mangukum ita iti uray sa sino. Ngem, no mangukumak man, nalinteglat ta ti panangukum ko. Ta saan la sisyak ti mangukum, no di ket kadwak ti Ama a Diyos anang ibaon kanyak. Naisurat pa iti lintegyo, ngano agtunos ti pammaneknek ti dua saksi, maawat akas pudno ti bagbagada. Siyak, saksyak ti bukod ko abagi, ken saksyan nakmet ti Ama anang ibaon kanyak. Sinaludsod da. Sa dino tayo niya, ma'am? Insungbat ni Yeswa. Siyak, sa andak ngam ammo, nga rod, sa anyo ngam ammo, ni Amak a Diyos. Ngam ammo dak kuma, ammo yumutten, ni Amak a Diyos. Sinao ni Yeswa da ito'y bayat iti panangisursuro na iti kwarto ti timplo, anak kay kabilan dagiti kaha ti daton. Ngam awan tinang tiliw kinkwana sadyay tadipay dimteng ti oras na. Kinunamanen ni Yeswa kadakwada. Pumanaw akon ket sa pulon dakto ngem di kay makaumay iti papanak. Matay kayon to gapu kadagiti basbasolyo. Iti kasta nagsisinnao dagiti papanguluan a Hudyo. Apay nga ta? Ako na aditay makapan iti papanan na. Kalyat na nga tanga sa uwan, papatayin ng tutibagi na mutlaang. Simmungbat ni Yeswa. Da kayo, tagababa kayo, ngumsyak, tagangatuak. Taga dito'y alubong kayo, ngumsyak sa anak, at taga dito'y alubong. Gapuna a kinunak, matay kayon to, gapu, kadagiti basbasolyo. Tano saan kayo, amamati asyak dayjay, insurat ni Moises a propeta, nga rod, gapu, kariti basbasolyo, matay kayon to. Sinaludsod da. Sa sino kaya? Insungbat ni Yeswa. Siyak dayjay insurat ni Moises a propeta, nanipod pailaang ididamo. Ado ti babalawag ken masaok may papan kada kayo. Ngem pudno ti Dios anang ibaon kanyak, ket ibagak iti
ilubong dagiti nangeg ko kinkwana. Saan da naawatan nga maipapan iti nailangitan nga ama ti sinauna. Gapuna kinuna ni Yesua kadakwada. Into no maibayog ti anak ti tao, maamuan yun to asyak dayjay propita ken surat ni Moises. Awan autoridad ko nga garamid iti uray anya bukbukod ko laeng. Isurok laeng dagiti banbanag nimbaga kanyak ni amak a Dios. Kadduak ti Dios anang ibawon kanyak. Sa anak a binaybayan ngagmaymaysa agsipod tagnanayon ngar aramidek dagiti banbanag makay-ayo kinkwana. Ado dagiti namati kinkwana idin sa una dagitoy. Kinuna nga rod ni Yesua kadagiti Hudyo ang namati kinkwana. Nuagtalinag kayo iti panursurok pudno ada kayo dagitat adalak ket maamuan yun to ti pudno ket ti kinapudno wayaan na kayon to. Insungbat dagiti Hudyo adi mamati kinkwana. Kapuputan na kami Abraham ket itiuray kano awan pay tinangadipon kada kami. Anya ti kayat mo sa awon ang mawayawayaan kamin to. Kinuna ni Yesua kadakwada. Ibagak ti pudno kada kayo. Siya sino man nga garamid iti basol, adipen ti basol. Ti anak agnanayon na kameng iti pamilya, ngem ti adipen saan. Ngarod, nuwayaw-wayaan na kayo ti anak pudno asiwaya kayon ton. Ammok kaptutan na kayo ni Abraham iti lasag. Ngem agawaan dak apapatayon agsipod ta saan nyo nga awaten ti panursurok. Siya sa uwek dagiti insuro kanyak ni amak a Dios. Ngem da kayo aramiden nyo dagiti insuro kada kayo ni amayo. Insungbat da kinkwana. Ni Abraham ti amami. Kinuna ni Yesua kadakwada. Itidikudan ti amin nagpaysumot lang nga amayo ni Abraham ket anak na kayo. Aramiden niyo mo't kuma dagiti nararamid na. Ngem ita agawaan dak kapapatayon tuy tao ang nagsao kada kayo ti pudno ang nangagkoy ti Dios ti langit. Sana kasta tinaramid ni Abraham. Da kayo aramiden niyo dagiti araramid niya mayo. Insungbat da kinkwana. Da kami, saan kami enayanak iti panagkikamalala? Mawatam, saan kami nga bastardo? Ada may sa nga maami, neso ti Diyos. Kinuna ni Yesua. Ket ita nga rod, nagpaysumot lang nga amayo ti Diyos. Ayat dakmut kuma, tanaggapuak iti Diyos nga amak. Ket ita, addaak dituyon iti matang yo, kas makita yo. Yak imay anak nakem kulaeng, tamismo ati Diyos nga amak, iso tinangibaon kanyak. Apay tadiyo maaawatan ti bagbagak, gapu tadiyo may turan adenggen, ti padamag ko kada kayo. Anak na kayo ti diablo nga mayo, ket kayat yung aramiden ti tarigagay ni amayo. Iso mamapatayon nanipod iti damo ket pulos adina kanunungan ti pudno taawan kinkwana ti kinapudno. Nagsaw iti ulbod sa una ti kababalin na mutlaeng ang managulbod ta iso ama ti kinulbod. Agsasawak kada kayo ti pudno ngem di kay latta mamati kanyak. Siya sino kada kayo ti makapaneknek ang nagbasulak. Apay adi kay denggen nagsawak iti pudno. Ti agtaod iti Dios nga ama. Denggen na mutlaeng nagitisasaw ti Dios. Ngem da kayo di kay dumngeg kanyak agsipod tasan kayo ang nagtaod iti Dios nga ama.
Kinuna dagiti Hudyo kini Yeswa. Sanaya, gusto ti kunami, asamaritano ka, ket ada sa irom. Insungbat ni Yeswa. Awan, demonyo kanyak. Padayawak ni Amak a Diyos, ngamda kayo sa andak kapadayawan. Nupay kasta, jak sa pulen ti kabukbukudak, apakay dayawan mutlaan. Adamay maysa amang sapsapul iti mismo apakay dayawan na mutlaan, nga iso tinalintag nga ukum, a Diyos sa dilangit. Pudno to'y kunak kada kayo, dinto pulos matay, ti siya sino man amang salimut-mut iti saok. Kinuna dagiti Hudyo. Ita, narod, mapnat kami, nga talaga sa irom. Natay ngagpaiso niya maming Abraham, kastamot dagiti propita ti Diyos. Ngam sika, kunam, adin tupulos matay, ti siya sinuman, amang tungpal iti saom. Kayat mo kadi nga sawan, at tatantan o ka, ngam ni Abraham. Anya kadi aya, ti pangipagpagarupam dito bagim? Insungbat ni Yeswa. Nidaydayaw ko, ti bukod ko, abagimot lang. Awan mamay dayta, apamadayaw. Ti mangidayaw kanyak, iso ni Amak, akunayo, nga iso ti Diyos yo. Ngam iso, san yumot nga rod, ngam ammo. Nupay kasta, iso amammo. No kunaek, adyak iso amammo, ulbudak mo't kuma, akas kada kayo. Ngam nalawag, nga iso amammo, tatungtung palek, ti sa una. Ni Abraham nga mayo, nagrag-uunay itinanama, apan nakakita na iti aldaw ko, ket nakita na dayta, ket nagrag-o. Kinuna, dagiti Hudyo kinkwana. Awan pa'y oray 50 taon mulaen. Kasuno ko daya nakita mo ni Abraham. Kuna kadakwada ni Yeswa. Ibagak kada kayo ti pudno, sakbay anayanak ni Abraham. Adda akon. Ala kakadwa, pumidot tayo kada iti batbato, tuburin tayo manday ta, agin lalay nga tao. Gapuna, nagpidot dagiti tattao kada iti batbato, tapno uburin da kuma, ngam naglemeng ni Yeswa, ket rimwar, manipod iti templo. Bayat ti panpanag na ni Yeswa, nakita na ti lalaki a bulsek, manipod iti panakayanak na. Sinarudsod kinkwana dagiti adalan na. Maestro, siya sino ta kinbasol iti panakayanak a bulsek, dagiti nga tao? Basol na kadi? Uno basol dagiti naganak kinkwana? Insungbat ni Yeswa. Awan ti pakay inaegan ti kinabulsek dagiti a tao, iti basol na. Wunno iti basol dagiti naganak kinkwana. Bulsek daytoy tapno may pakita kinkwana ti pannakabalin ti Dios nga Ama. Bayat nga aldaw kay laeng masapul nga ramiden tayo dagiti ipaaramid ti Dios anang ibawon kanyak. Dumteng to ti rabii ket awan ton ti makatrabaho. Bayat nga daak ditoy lubong siya ti pannakasilaw ti lubong. Ginalpas ang nagsao ni Yeswa, timmupray ti daga, ket ingamayan na ti tuprana iti tapok, sanay niya pros iti mata ti bulsek. Binilin na ti bulsek. Mapankag di ramos, iti pagdigusan ti siloe.
Napan nga rod nagdiramos ti bulsek, iti pagdigusan ti Siloe. Ket kalpasan na, makakitan. Idi makita dagiti kaaruba na, ken dagiti tattao makamamukin kwa na, ang makilimlimos idi, tinunada. San ka di? Ngay suda ito, ti tao? Amasansan, ngagtugtugaw ditoy, ang makilimlimos? Insungbat, dagiti daduma. Gun, iso! Kunamot na iti sabsabali. San iso? Kaing ingas na laang! Ti kasta, mismo nga ti lalaki, tinang panetnet kadakwada. Wen, pudno, asyak, dahi di makilimlimos. Kinunada kinkwana. Anya, tinarami dakin ka? Tamakakita kamutan. Insungbat ti lalaki. Inggamayan, ti may sa tao, ang managanan yiswa, kito pranay ti tapo. Sanay niya pros, kadag ti matak. Kalpasan na, imbaon na kamapan, agdiramos iti Siloe. Napanak nga rod, ket apaman nalpasak ang nagdiramos, makakita akmutan. Sinaludsod da. Sa dino ita, tayanday ta nga tao nga nang paimbagkin ka. Insungbat na. Yakam mo, tinaknapananan. Kalpasan na, impanda, tinakakitan a bulset, iti ayan dagiti parisyo. Aldaw ti panaginana, iding gamayan ni Yeswa iti pitak, pinangagas na kadagiti mata ti bulset. Sinaludsod mo't nga rod dagiti parisyo, no kasatno, ang napaimbag dagiti matana. Kinunana, kadakwada. Inaprusan na dagiti mata, iti pita, nagdiram usak ket ita, makakita akon. Kinuna dagiti sumagmamano parisyo. Saan na nagkapoy ti Diyos dahi nga tao? Ang nangarami di ti daytoy. Agsipod ta di na, ang anurutan ti paglingtigan, ti aldaw pa naginana. Kinunamot dagiti daduma. No isukot man nagbasol. Apay, ang makaaramid kadagiti kakasta, ang nakaskas daw a pagilasinan. Agsusupadi ti kapanunutan dagiti tattao. Iti kasta, dinamag dagiti parisyo iti lalaki. Kunam, apinimbag na dagiti matam. Anyamot ngay, ti makunam may papankin ko na. Insungbat na, maysa, apropita ti Diyos. Nupay kasta, agdudo at ipamati dagiti Hudyo, aburusek dagiti atao ket ita makakitan. Gapuna, nga nayabanda dagiti nagannak ket idiaddan dagiti nagannak sinaludsod da. Anak yu ka di daytoy? Kunana, anay nakbulsag, apay nga ro na makakitan. Insungbat dagiti nagannak. Wen, anak mi daytoy, agpay sumot, anay nakabulsag, ngam saan mi ngammo, nung kasatno makakitan. Saan mi mo't ngammo no siya sino di kay tao, anang paimbagkin ko ana. Isuman ti pagsaludsudan yun ang nataanganon. Amuna ti sungsungbat na. Sinao dagiti nagannak daytoy. Gaputa mo buteng da, kadagiti papangulo na Hudyo, ang nangaramid iti bilin ang mapagtalaw iti sinaguga, ti siya sino man na tao, ang mangibaga, ang mamati ani Yeswa, iso ti Kristo. Dayta ti gapuna kinuna dagiti nagannak. Nataanganon, iso ti pagsaludsudan yo. Inayabanda manen di bulsek a tao ang makakitan ket kinunada kinkwana. Ikaring ita, iti sangwanan ti Diyos, kadi ka gululbod. Ammumi, ang managbasol ki tao, anang paimbagkin ka. Insungbat tinapaimbag. Yak ngam mo, no managbasol no saan? Dahito na ti may bagak kada kayo. Bulsek ak ide, ngam ita, makakita akon. Sinaludsod da. Ibagaman no kasatno ti panang paimbag nakin ka. Anya tinaramin nakin ka. Insungbat na. Nalpas ko lang aroden, ngimbaga kata kayo. Ngim didak mo't patyen. Apay ta kayat yu manen, nga ulitin adenggen. Kayat yu kadimot tagbalin, ngad adalan na. Nagpungtot da, ket kinunada. Sikat at adalan na. Ket da kami. Adalan na kami ni Moises.
Amume, ang nagsao ti Diyos kini Moises. Ngam na may panggap iti day nga tao. San mi nga mo tinagagapan na? Insungbat, tinapaimbag. Anyan, ang nakaskas daw. Tay pinaimbag nak. Ngam ko nayo, adi amu tinagagapan na. Amu tayo, asaan ngayon pagag ti Diyos, dagiti managarami diti basol. Ngimdenggen na, dagiti agdaydayaw kinkwana, kin agarami diti pagayatan na. Manipod pa nakaparso ti lubong, awan pa'y nadamag tayo a tao, anang lukat kadagiti mata, ti tao, anayan nakabulsek. No da ito'y nga rod a tao, kat saan ang naggapoy ti Diyos, awan kuma, tinabalin na, ngay naramid. Insungbat dakin ko ana. Nayanak ka, gandim bakal kay di bason. Da kami kat ti suro mong. Tandanam, manipod ita. Paritandakan, asumrek iti sinaguga. Mawatam. Kat pinagtalaw da iti sinaguga. Nadamag ni Yiswa tinapasamak. Kat napan na binirok ti bulsek. Idagsarak dan, kinunanakin ko na. Mamati ka kadi, iti Misyas, insungbat ti lalaki. Ibagam kanya apo, no siya sino da ita Misyas, tapno mamati akin ko na. Kinuna ni Yiswa. Nakita mon, iso da ito'y kasasaw mitatta. Kinuna ti tao. Apo, mamati akin ka. Ket di tao, nagparintumeng ang nagdaydayaw kinkwana. Kinuna ni Yiswa, imayak dito'y lubong, amay paay iti daytoy a panangkom. Tapno makakita, dagiti bulsek, ket agbulsek, dagiti makakita. Nangeg dagiti sumagmamano a parisyo nga addaan na italloong sadyay ti kinuna ni Yiswa, ket inimtuod da kinkwana. Bulsek kami mo't ayaw? Insungbat ni Yiswa. Nubulsik kayo, awan kuma, ti basulyo. Ngem ita, kunayo. Makakita kami. Iti kasta, ti basulyo nga rod. Mataginayon. Iti sumunong aldaw, hindi makita dagiti tattao nga awanen sadya ni Yiswa ken dagiti adalan na. Nagluganda ka dagiti bangka, anang sapsapul kinkwana di Kapernaum. Idi masarakan dagiti tattao nga dagayam ni Yiswa idi balasi ti danaw. Kinunada kinkwana. Kaano pay? Naldaw ti ay mo ditoy? Insungbat ni Yiswa. Ibagak kada kayo ti pudno. Sapsapulen da, gapo, tanangan kayo ti tinapay, ket nabsug kayo. Asaan agapo, tanakita yo dagiti nakaskas daw, minaramid ko. Di kay agbannog anang nangruna, gapo iti taraon o madadaal. Agbannog kayo kitdi, anang nangruna, iti taraon, ngagpaot, iti biyag, ngagnanayon. Daytoy iti taraon, ngitid ko kada kayo, tuy anak ti tao, tainted ti ama, a Diyos kinkwana, ti anamong na. Iti kasta, sinuludsud da kinkwana. Anya taramiden me, tapno matungpal me dagiti parubeng ti Diyos. Insungbat ni Yiswa. Daytoy, ti pagayatan ti Diyos nga ama, nga ramidin nyo. Mamati kayo, asi pupudno, iti daytoy, anak ti tao, mimbaon na. Kinunada nga rod kinkwana. Anya nga rod, ti may pakitam ay milagro kada kami. Tapno ti kasta mamati kami ka. Anya ti ramidam tapno maawis kami ang mamatikin ka. Nangan dagiti kapuunan tayo iti mana, gilit ang. Kas na ilanad, iti nasantuan na surat. Inikkan na ida iti tinapay akanenda, ang naggapo sa dilangit. Kinuna ni Yiswa. Ibagak ti pudno kada kayo. Saan ani Moises ti mismo anang ted kada kayo, iti tinapay ang naggapo sa dilangit. Nudiket ti Diyos a mismo. Ti Diyos nga amak, timangted metlang kada kayo ita, ti pudno at tinapay, ngaggapo sa dilangit. At ti tinapay, ita, nga ited ti Diyos nga amak,
iso daytoy bumaba manipud langit, amang ted tibiyag ditoy lubong. Kinunada kinkwana, Apo, ikanda kami man nga road, iti dayta nga tinapay. Kinuna ni Yeswa kadakwada, siyak ti tinapay tibiyag. Ti umay kanyak, santo magbisin. Ti mamati kanyak, santo amawaw. Ita, nasa ukon kada kayo, ket nakita dakon. Ngem di kay pay lamamati, tapnod da kada kayo, dayta at tinapay. Amin dagiti inted ti ama anilangitan, umay to kanyak, ket ti umay kanyak, diak to pagtalawen. Tabim mabahak manipud langit, saan nga tapno ramidek ti pagayatak, no diket tapno ramidek ti pagayatan ti Dios anang ibaon kanyak. Pagayatan ti Dios anang ibaon kanyak, nga awan ti pukawek uray maysa kadagiti amin ngintid na kanyak, no diket pagungarot to amin ida, inton kamaudyanan ngaldaw. Kinapudno na, pagayatan ni amak, nga amin ang makakita ken mamati, iti daytoy nga anak, adabiyag na ngagnanayon, ket pagungarot to, iti mauding aldaw. Nagdadayamudom dagiti Hudyo, gapo iti kinuna ni Yeswa nga iso ti tinapay ti biyag, abim maba manipud langit. Kinunada, sanaya, na daytoy ni Yeswa, anak ni Jose? Ammo tayo ti ama, ken inana. Apay nga ron, ako nanay tatta. Bimmabaak manipud langit. Insungbat ni Yeswa, isardeng niyo, tagdaydayamudom. Awan, ti makaumay kanya, no saan aguyuguyon ti ama a Diyos, anang ibaon kanya, ket pagungaret to, intun mauding aldaw. Insurat dagiti propeta, ti Diyos, isurunan to amin ida. Umay kanyak ti dumngeg, ken makasursuro iti ama. Awan ti tao ang nakakita iti ama sa dilangit. No dilaeng to'y naggapu iti Diyos, iso ti nakakita iti nailangitan nga ama. Ibagak ti pudno ka na kayo. Ti mamati kanyak, adabiyag na gagnanayon. Siyak ti tinapay ti biyag. Nangan ngagpaiso, dagiti kapuunan tayo iti mana jilitang. Ngem, natay damot laeng. Nupay kasta, saan to amatay, ti uray siya sino amangan, iti daytoy tinapay, nga naggapu sa dilangit. Siya, ti si bibiyag at tinapay, ang naggapu sa dilangit. No kanin ti siya sino man, daytoy at tinapay, agbiag to, itag nanayon. Ket tinapay, ngaitid ko, iso, ti panangidaton ko iti bagik, ngagpaay kadagiti amin ang mamati kanyak, tap nagbiagda, iti awan inggana. Gapo iti daytoy kinuna ni Yeswa, rimso ti panagsisinupyat dagiti Hudyo. Kinunada, kasano nga ta? Ti panangitid daytoy nga tao iti bagina akanin tayo? Panagkunakmut nga maysa, naunag dagita nga sasauna, yung santay pay nga mo, itatta, ti husto nga kay tarosan na. Ha? Kunam day ta, nung nalintag ka, kanong pa di ti bagi, ti panong nga tao. Nusya ka maysa, san ka di, kati pandangan iti lasag na, kat iso ti panamati, kani susurot kinkwana. Kinuna ni Yeswa, kadagiti agdaydayamudong nga tattao. Ibagak ti pudno kada kayo, no saan niyo akanen ti lasag, ken inumen ti dara, to'y anak ti tao, awan ti biyag, ngagnanayon kada kayo. Siya sino man amangan, tilasag ko, kun uminom iti darak, adabiyag na ngagnanayon, ket iso, pagungarek to, intun mauding aldaw. Tatilasag ko, iso tinapaypayso nga taraon, ket ti darak, iso tinapaypayso nga inumen. Timangan iti lasag ko, kun uminom iti darak, agtaeng kanyak, ket siyak agtaeng akmut kinkwana. Imbaunnak, ti si bibiyag a Diyos ti langit, ket agbiagak met gapu kinkwana. Kastamot, nga timangan kanyak, agbiag to gapu kanyak.
Imbaga daytoy ni Yiswa bayat iti panangisursuro na iti uneg ti sinaguga iti Kapernaum. Adu dagiti saan ang makamammo nga isuket agsasaw ti espirituan. Saan damot nga rod ang nagsaludsod kinkwana no anya ti kayat asauan dagiti bagbagana kadakwada. Adu kadagiti adalan na tinakangegmet iti daytoy kinunada. Narikot unay daytoy nga panursuro na. Sa sino ti manamong iti sasaun na? No tao na ka ti Diyos. Mangan kakaditilasag ti padang matao. Uno inumun ti dara na. Agmauyong kulangan na naramidang mo ti kasta. No pay awan ti mangibagbagakin ko ana. Ammo ni Yiswa ang agdaydayamudom dagiti daduma kadagiti adalan na gapo itin sa una. Iti kasta, kinunana kadakwada. Maupay kayon kadi, gapo kadagitoy asasao, ngayon saok. Anyan tulakit din, no makitayo ti anak ti tao, nga umuli, iyayan nang imuna. Ti spirito, ti makaitud ti biyag. Awan pulos, ti maitud na, ti lasag, iti biyag ngagnanayon. Amuyo, nga dagiti sasaw, ngayon saok kada kayo, espiritu da, kunbiyag. Nupay kasta, ada sumagmamano kada kayo, tidi mamati. Sigod nga ammo ni Yiswa no siya sino dagiti saan ang mamati, kano siya sino ti manglipot to kinkwana. Kinunana pay. Daytoy tigapuna, ngayon bagak kada kayo, nga awan makaumay kanyak, no saan aguyuguyon ti ama, anay langitan. Gapu ti daytoy, pinanawan dagiti ado nga adalan na ket saandan ang nakikuykuyogen kinkwana. Iti kasta kinuna ni Yiswa kadagiti 12 nga apostolis na. Ket da kayo kayat dakmet kadi a panawan insungbat ni Simon. Sa sino pay aya ti papanan mi? Addakin ka dagiti sasao ang makaitud iti biyag ngagnanayon. Ket ita mamati kami, ken ammumi, asika, tinasantuan, anaggapu, iti Diyos. Insungbat ni Yiswa, san kayo aya, asang 12 pinili, nupay kasta, may sakada kayo, ti Diablo. Ni Judas nga anak ni Simon Iscariote, ti kayat asauan ni Yiswa, nupay maibilang ang may sakada iti 12 nga apostolis, isunto, ti manglipot kinkwana. Nagawid ni Yiswa. Adumanon dagiti tattao ti nagurnong ket san payen ang masango ni Yiswa ken dagiti adalan na ti mangan. Impan ti sumagmamano tattao kini Yiswa ti maysa lalaki a bulsek ken umel gapu iti pananglungog kinkwana ti demonyo. Inagasan ni Yiswa daytoy a lalaki ket iso makasaon ken makakitan. Nasdaw amin dagiti tattao na kaimatang iti naramid ni Yiswa. Sinaludsod da. San nga ta? Iso daytoy ti anak ni David? Agmauyong samot ton. Kinunamot dagiti sumagmamano mamaestro ti linteg ang naggapo di Jerusalem. Linungugan ni Beelzebub. Idinangeg daytoy dagiti parisyo kinunada. Gapulaeng iti pannakabalin nga inted kinkwana ni Beelzebub a prinsipi dagiti demonyo. Isumot lang nga kabailan na latapak siyaton dagiti demonyo. Ammo ni Yiswa ti pampanunuton da, ket inayaban na dagiti tattao. Sinarita na kadakwada ti sumagmamano a pangarig,
tinunana kadakwada. Mabalin aya paksyaten ni Satanas ti bagina mutlaeng, saan ngagpaot ti pagarian ang mabingay-bingay ka nagigindubat. Anyaman nga ili uno pamilya mabingay-bingay ka nagbibinusor, saan ang makapagbayag. Nagbibinusor dagiti paspasurot ni Satanas, kasatno mataginayon ti pagarian na. Kunayo apaksyatag dagiti demonyo agsipud ti inikkannak ni Beelzebub. Iti pannakabalin ang mga ramid iti daytoy. Sa sino nga rod ti mangted ti pannakabalin kada iti paspasurot yo amang paksyat kada iti demonyo. Kinagpaysuna tinasantuan nga espiritu ti Dios nga kanyak iso ti mangpaksyat kada iti demonyo. Daytoy ti mangpaneknek adimtengen kada kayo ti pagarian ti Dios. Sana makastrek di tao iti balay tinapigsa tao tapno alaen na ti sanikwana. Iso, reputin na pa'y umuna. Dayjay tao anapigsa santo agsamsam iti uneg ti balay. Ti sana makikadwa kanyak, bumusor kay kanyak. Ti sana tumulong kanyak iti panugurnong agiwara. Gapuna, ibagak kada kayo. Iti daytoy abiyag ken iti mapasungad. Mabalin nga dapay pan nakapakawan ti siya sinuman ang makabasol ken agsao iti dakes. Ngem dinto mapakawan ti agsao ang maikontra iti nasantuan ng espiritu ti Dios. Mabalin nga dapay pan nakapakawan ti agsao ang maikontra toy anak ti tao. Ngem saan ang mapakawan ti agsao iti maibusor iti nasantuan ng espiritu ti Dios. Intuloy ni Yeswa tinagsao kadakwada. Da kayo kapututan dagiti karasaan. Kasapno ti pannakabalinyo agsao kada iti banbanag anaimbag idinto adakes kayo. Tatinarway ti puso iso ti sauen tingiwat. Tinaimbag a tao iroar na dagiti naimbag a banbanag manipod iti nasayat agupit na. Ket ti dakes a tao iroar na dagiti dakes a banbanag manipod iti dakes agupit na. Kunak kada kayo, amin asao, ngawan pateg na, asauon to dagiti tattao, iso ti sungsung batan danto, into no aldaw ti pannakaukom. Tagapo iti saom, may bilang kanto analinteg, ket gapo iti saom, may bilang kanto adakes. Apaman adadamag dagiti kakabagyan ni Yeswa, iti panakisupsupyat na kadagiti tattao, napanday iti ayan natapno, ipanaw da. Nagsao ti sumagmamano mamaestro iti linteg ken sumagmamano aparisyo. Tinunada kini Yeswa. Maestro, may pakita ka man nga rod kada kami iti pagilasinan amin milagro tapno iti kasta mamati kami kinka. Insungbat ni Yeswa. Nagdakes kit din dagiti tattao kadagitoy nga aldaw. Awan pamati day ti Dios ti langit. Agdawat kayo ti pagilasinan a milagro. Awan ti may pakita kada kayo. Nagilaang ti milagro may papan kini propita Jonas. Kas ti panagyan ni Jonas iti kiyan ti dakkel a balyina iti uneg talong aldaw ken rabii. Kas tantumot ti panagyan ti anak ti tao iti tanem na. Inton aldaw ti panangukom. Tumakderto dagiti taga Ninibe amang pabasol kada kayo. Ta isoda nagbabawian da, dagiti basbasol da, iti nangagda ti kaskasaba ni Jonas. Ibagak kada kayo ti pudno, adda ditoyon, ti maysa ang natantanok ngem ni Jonas. Into na aldaw ti panangukom, tumakderto ti Rina, at agaabagatan ang mangidarum kada kayo. Agsipod na nagdalyasat manipod adaya lugar, tapno umay nadenggen, tinainsiriban apan nursuro ni Solomon. Ibagak kada kayo ti pudno. Adda ditoyen ti maysa na tantanok ngem ni Solomon. Nurumwar ti dakes nga espiritu ti maysa tao, mapan agsursur kadagiti luglugar a namaga ngagsapul iti paginanan na. Nawan ti masapulan na, kunana itinakem na. Agsubliak iti balay ko. Agsubli nga rod ket masarakan na ti balay nga awan nagyan na adakes nga espiritu na dalos ken natarimaan. Iti kasta rumwar manen ket mangi
sangpet iti pito nga espiritu amas dakdakes ngem iso ket isot kadwana ngagnaed sadyay ngarod dakdakes to ti kasasaad day tao ngem idim muna kastoy metlaeng ti pagbanagan dagiti dakes na tattao iti daytoy a kapututan. Panawon ti lam-ek dirambakan da ti pista ti panangidaton iti Jerusalem. Madama magmagna ni Yesu iti pasilyo ni Solomon iti templo idi naribungbungan dagiti tattao sinaludsod da kinkuana. Kanon to aya iti panangibagam kada kami ti pudno. Ibagahamon itatta tagpaiso no si katat talaga ti Kristo. Insungbat ni Yesu, nalpas ko ngayong baga kada kayo ti pudno ngem didak mutlaeng patyen. Sanyo pay lakadi ang makita dagiti araramid ko babaen iti panakabali ni amak. Isuda ti panmang paneknek iti may papankanyak. Agpapanpay kasapno kadi ang mamati kayo kanyak no san kayo mut akabilang dagiti karnirok. Kinagpaysuna denggen dagiti karnirok ti timek ko amok ida ket suruten dak ket siak ikak ida tibiyag ngagnanayon ket pulos adi danton matay. Awan ti parso makarabsot kadakwada iti imak natantanok tinted kanyak ni amak ngem ti amin adaduma banbanag ket awan met ti makarabsot kadakwada iti ima ni amak a Dios siak kini ama may maysa kami. Pimidot manen dagiti tattao kadagiti batbato apang uberdakin kuana ngamintuloy latta ni Yesu at tinagsao. Ado dagiti naimbag nga aramid ngayon paaramid ni ama kanyak iti matangyo. Anya ti panggapan yo ang manguber kanyak. Insungbat da. Sanda kang uberan? Gapo ka rin tinaimbag nga aramid mo? No dikat gapo ka rin ti sasao mamay kunray ti Diyos. May saka lang ang ordinaryo nga tao. Pagbalbalin ng tabagim amay sa nga Diyos. Kinuna ni Yesu kadakwada. Saan ka di na isurat pa itilintagyo a kinuna ti Diyos. Da kayo, di Diyos kayo. Ammo tayo ngagnanayon apudno ti kuna tinasantuan a surat. Nginawagan pa ti Diyos a di Diyos. Dagiti tattao a nakaitudan ti sauna. Saan ka di? Kuna inyo aya kanyak kas imbaon ti ama dito'y lubong kun pinagsantunak ti mismo a Diyos. Sika, agtabtabaw ka, agsipod ta siyak, sinaok, ti pudno, siyak ti anak ti Diyos. No saan ko nga aramidon dagiti trabaho ni amak a Diyos, saan kayo kuma ang mamati kanyak. Ngem no aramidot mo't ida, uray saan kayo ang mamati, patsin nyo latta kuma dagiti aramid ko ang makitkita yo. Tapno maamuan nyo ti kinapudno nga ti ama may sa Diyos na kay sa kanyak ket siyak na kay sa akmut kinkuana. Pinadas damanen na tiliwen ngem nakalapsot kadagiti imimada. Nagsubli ni Yesu iti templo. Idi madama mang isursuro immasideg kinkuana dagiti papanguluan a papadi dagiti pangnakayon na Hudyo kung dagiti mamaestro ti dinteg ket sinaludsod da kinkuana. Ibagaman kada kami no anya ti kalintegam ang mga aramid kadagitoy. Sa sino ya tinangted kin kay tituray ang mga aramid kadagiti minmilagro ngar aramidem. Insungbat ni Yesu, siyak man met tagsaludsod kada kayo no masungbatan da sakto mo't ibaga kada kayo no anya ti kalintegak ngagar aramid kadagitoy ken no siya sino tinangted kanyak iti awtoridad. Itatta ibagayo man no naggapuan ti turay ni Juan ang mamautisar iti Diyos nga ta wenno kadagiti tattao. Idi magdada itoy nagsisindaludsod da. Anya itan tinapintas ni sungbat tayo. No kunain tayo, ang naggapoy ti Diyos, di malapudan ako nananto kada tayo. Apay nga ron, adi kay mamatikin ni Juan. Ngam no kunain tayo mat, ang naggapoy iti tao, uberen da tayo lakit di, dagiti tattao nga da ditoy. Gapo, ti bilang da, ani Juan ang mamautisar, kat may sa propita ti Diyos.
iti kasta insong batda kini Yeswa. Awan amumi dita. Kinuna ni Yeswa kadakwada. No kasta, jakmet nga rod ibaga kada kayo, no anya ti kalintega, nga agaramid met kadagitoy. May sa parisyo, tinangawis kini Yeswa ang makipangan kinkwana. Napangarod ni Yeswa iti balay ti parisyo ket nakipangan kinkwana. Iti daytang ili, ada babae ang managbasol. Di madamag na nga adda ni Yeswa makipangpangan iti balay ti parisyo, napanmut sadya ay bitbit na ti sanga paraskita abang banglo. Bayat amang mga ni Yeswa, nagtaktakder ti babae ti likudan dagiti saksakan ni Yeswa ket napalalo ti sangsangit na. Ang nagtudtud pa dagiti lulwana kadagiti saksakan ni Yeswa. Ket iso inaramat na ti bukna nang punas kadagiti lulwana kadagiti saksakan ni Yeswa. Inagagkan na dagiti saksaka ti Mesias sana binukbukan idi bangbanglo. Hindi makita dagitoy ti parisyo ang nangawis kinkwana kinunanay ti panunot na. No propita dayti nga tao, ang pulamot kuma ti kinasya sino dayti nga babae amang sagsagit kinkwana. Ang muna kuma ti kinadakas ti panagbiag dayti nga babae. Kinuna ni Yeswa ti parisyo, Simon, adaman ibagakin ka? Insungbat ti parisyo, anya dayti maestro? Inrogi ni Yeswa ti nagistorya. Ada dua tao nga imutang iti kwarta. Ti maysa imutang iti 50 a dinaryo. Ti may kadwa imutang laeng iti 50 a dinaryo. Gapu ta sanda makabayad, pinakawan nga rod idan, dinang pautang kadakwada. Ita, sa sino kadagiti dua nga imutang, ti panagkunam adakdakkel ti panagayat na, iti dayjay nagpautang kadakwada. Insungbat ni Simon, pagarupat, nga di tao, nga ado, ti utang na, ano pakawan? Tinuna ni Yeswa kinkwana, husto ti kunam, tinalyaw na ti babae sana kinuna kini Simon. Nakitam, tinaramid kanyak dahi ti babae, simrekak iti balay mo, ket dinak inikkan iti danom, apang buggok kaday ti saksakak. Ngem dahi ti babae, binugwan na dahi ti saksakak kariti lulwana, ket pinunasan na ida, babaen kaday ti bukna. Sika, dinak sinabot iti agek, ngem itatay laeng asumangsangwak iti panganan. Di pa'y nagsardeng, amang agagep kaday ti saksakak. Sika, saan mo alinanaan ti ulok, ngem iso, dinigos na, dagiti saksakak iti bangbanglo. Ibagak nga rodkin ka, agapo iti dakkel, na panagayat ngem pakita kanyak, dayta babae, napakawanen, dagiti ado abasbasol na, ngem ti tao abasit abanag, tinapakawan kinkwana, basit met ti panagayat na. Kinuna ni Yeswa iti babae, napakawanen, dagiti basbasol mo. Kinuna dagiti dadduma as isasango iti panganan, kadagiti naknakem da. Sa sino daytoy a tao, ang mamakawan pa'y kadagiti basbasol? Ngem ni Yeswa, kinunana iti babae, agawid kan as itatal na, insalakan na ka, ti pammatim. Kinuna ni Yeswa, iti napigsa ti mek. Ti mamati kanyak, patkin namutten ti Diyos anang ibaon kanyak. Ti makataros kanyak, matarosan namutten ti Diyos anang ibaon kanyak. Imayak dito lubong, apan nakasilaw ti lubong, tapno marokatan manipod iti sipnget dagiti amin ang mamati kanyak. Sana maukom ti siya sino man adumngeg iti saok.
agpapanpay. Sa anak nga imay itagdama amang hukom iti lubong no di ket tapno isalakan ko. Adabanag amang hukom kadagijay mangumsi kanyak ken saan ang mangawat kadagiti saok. Kisao ngayon saok tibanag amang hukom kadakwada metlaeng intuno kamodyanan ngaldaw. Kinapudno na jak nagsao kadagiti napudno asasao iti kabukbukudak lang nga turay. No di ket kas tiimbilin ti Ama a Dios anang ibaon kanyak. No anyada dagiti ibagak isumot dagitoy dagiti sauk diti lubong ket ammok ang makaited iti biag ngagnanayon tibilin na. Gapuna sa uwek dagiti sasao ngimbilin ti Ama asa uwek diti lubong. Napan dagiti sumagmamano a parisyo kun Sadusyo kini Yesua ket nakisupsupyat dakin kuana. Kas panangsuot dakin kuana kiniddaw da nga mangiparang kadakwada ti milagro a pakakitaan nga naggapuy ti Dios sa dilangit ti pannakabalin na. Nagsinnaay ni Yesua iti nauneg ket kinunana. Numadanon ti malam nulumlumneken ti init kunayo nasayat itatta ti tiyempo tanalabaga ti tangatang. Iti agsapa kunayo met agtudi tatang aldaw tanalabaga ken nasipnget ti tangatang. May bagayo ti kasasad ti tiyempo babaen iti makitkitayo iti tangatang. Ngem yumot may ibaga ti kay papanan dagiti mapaspasamak a makitkita yumot kadagitoy apan panawon. Anyan ang nagdakes dagiti dadduma tattao kadagitoy ngal aldaw. Awan latta ti pamati da iti Dios. Da kayo agkiddaw kayo pailang iti sabali a makita yo amil milagro. Awan ti milagro a maipakita kada kayo. No di ti milagro a napasamak idi kinihunas. Pinanawan ni Iso ida ket nagsubli ti bilog sa bimmalasiw ti danaw agraman dagiti adalan na. Naurnong iti ayan ni Yesua dagiti sumagmamano a parisyo ken mamaestro iti linteg a naggapu dia Jerusalem. Nadlaw da amang mangan ti sumagmamano kadagiti adalan ni Yesua adida binugwan dagiti imada. Annuruten dagiti parisyo agraman dagiti dadduma Hudyo dagiti pannursuro impatawid dagiti ammada adida mangmangan no sanda pay a nakapagbuggo kadagiti imada. Dida mangan iti anyaman ngaggapu iti tindaan no sanda pay a nakapagbuggo. Iti kasta sinaludsod dagiti parisyo ken mamaestro iti linteg kini Yesua. Kitaem apay adida tungtungpalen dagiti adalam ti pannursuro impatawid dagiti ammatayo. Mangmangan dalatan adida pay nagbuggo kadagiti imada. Insungbat ni Yesua. Da kayumot ngay. Apay asalungasingan yo ti bilin ti Dios gaputay iti ayat yo amang tungpal kadagiti pannursuro yo. Takuna ti Dios nga Ama. Dayawem ni amam kini inam. Ken ti agsaw ti dakes kini amana wenno kini inana ribbeng na ti mapapatay. Ngem da kayo isursuro yo ano ibaga ti maysa tao kini ama kini inana nga titutulong na kumakadakwada ket ipainalangen iti Dios asaanen a masapul adayawon ni amana kini inana. No kasta laksiden yo ti pannursuro ti Dios tapno surutin yo ti bukod yo pannursuro. Da kayo managing sisingpot pudno na itimpadto ni Isaias kada kayo. Kuna ti Dios ti langit dagitoy nga tattao kun kunada aday dayawon dak babaen kariti bigbibig da. Ngem adayo ti puso da kanyak awan mamay ti panagdaydayaw da kanyak gaputay sursuro da dagiti doktrina ken linlinteg ngay naramid ti tao kas pagalagadan da. Inayaban ni Yesua dagiti tattao ket kinunana kadakwada. Dungeg kayo kanyak ket amirisin nyo na laeng daytoy. Saan nga ti ipauneg ti tao ti mangtulaw iti kararuana no di ket ti dakes a rumwar iti ngiwat na ngagtaod iti puso na mutlaeng. Immasideg kinkwana dagiti adalan na ket kinunada. Maestro, san mo kadingam mo?
ano pasakitam dagiti parisyo, gapo ka rin iti sinaom. Insungbat ni Yeswa, tunggal mula, asaan ngay mula ni amak, maparot to. Sanyo, apakasikuran ida, tabulsek da, amang idaldalan. Ket no tibulsek idalan na, tipada na bulsek, agpada da adwa, amat nag, iti abot. Iti pinanawan ni Yeswa dagiti tattao ket simrek iti balay, sinaludsod ni Pedro kinkwana, Apo, ipalawag mo man kada kami dagiti sinaom. Kinuna ni Yeswa kadakwada, uray da kayo, diyo ayamot maawatan. Sanyo kadingam mo nga amin nga aggapu iti ruar ang maiparbeng asumrek iti ngiwat ti tao. San na mabalin arugitan ti panagpuspuso ti tao. Tasaan asumrek iti puso no diket iti bitoka ken bagbagis na ket ibileng nanto dayta iti nalimod. Dayjay kit didakes ken naulbod asasao arumwar iti ngiwat ti tao iso ti talaga amang tulaw iti kararwana. Tamanipod iti puso ti tao rumwar dagiti banbanag a pakasalungasingan na mutlaeng iti sauken aramid. Kas tinakilo panagrasrason, panangalilaw, kinaulbod, pamadpadakes, panakiadig, panagtakaw, panagpapatay, kinaderrep, kinaapal, kinapalangguad, kinamaag, ken amin nun amay kaniwas abanbanag, ken dadumapay akita ti kinadakes, iti sauken aramid. Ngamin, agtaw di ti puso ti tao, amin dagiti dakes abambanag, ket isuda ti pudpudno, amang tulaw, iti kararwa ti tao. Pimanaw dagiti parisyo ket naguumong da tapno planon da ti panangtiliw da kini Yeswa gapu ka dagiti sasauna ken pangpangarig na ana iturong kadakwada. Nagnunumwan da iti panangibaon da kada iti paspasurot da ken sumagmamano kamkameng ti partido Herodiano tapno agparang da nalinteg ken mangyeg iti palabog kini Yeswa babaen kada iti salsaludsud da tapno iti kasta adda kalinteganda amang tiliw ken mangyawat kinkwana iti turay ken panakabalin ti gobernador. Napandang rod dagitoy iti ayan ni Yeswa ket sinaludsud da, Maestro, ammo miasaan ka nga gululbod agkakapintas dagiti sasaw imbalbalikas mo isursuron ti pudno may papan iti pagayatan ti Dios kadagiti tattao. Ita, ibagamman nga rod kada kami, no anya ti kapanunon am iti daytoy. May salungasing kadi ti lintag ti panagbayad iti buis iti emperador uno saan. Ngem nadlaw ni Yeswa ti kinasikap ket kinunana kadakwada. Da kayo ang managing sisingpet. Apay asuuten dak. Maipakita kayo man kanyak iti maysa bagi ti pirak. Inikanda iti maysa bagi ti pirak. Sinalunsod ni Yeswa kadakwada, Ita, siya sino ta kinladawan, kinakinagan iti naimarka, iti daytoy abagi ti pirak. Insungbat da, Ladawan, kinagan timperador. Kinuna ni Yeswa, Nukasta, itigyo nga rod iti emperador, dagiti kukwa ti emperador, ken itigyo met iti Dios, dagiti kukwa ti Dios. Nagulimag da amas daawan itinsungbat ni Yeswa ket awan tinaala da rason apakaigapuan ti panangtiliw da kinkwana iti imatang dagiti tattao. Iti maysangal daw napan kini Yeswa ti sumagmamano a Sadusyo o mamati asan nga agungar dagiti natay. Kinunada, Maestro, insurat ni Moises daytoy alintag kada tayo. Ano matay ti maysa lalaki nga awan putot na? Ket mapanawan na ti asawa na, asawaan ti kabsat na, ti balo, tapno maddanday ti anak, kas panakaanak day dinatay. Aday di pito alalaki nga kakabsat tito'y lugar me. Nang asawa ti nauna, ngam natay ngawan putot na. Ti may kadwa, inasawa na ti balo nga asawa, ti kabsat na anatay. Ngam natay mo't ngawan putot na. Kas tabot lang tinaramid, iti may katlo kabsat. Kan kaday ti sumarsaruno kakabsat na. Nagsasaruno dagito apito nga kakabsat, anang asawa, idi balo, a babae, kat natay da amin, ngawanan imbati da, nga anak, kinko ana. Kamudyanan na,
nataymod day di balo o babae. Ngarod, into nagungar. Da, ital daw ti panagungar. Sa sinong tungay kadagiti pito magkakabsat na kinasawan to ititay babae. Idinto ta iso, inasawa damot amin, day ta babae, dagiti pito magkakabsat. Insungbat di Yeswa, agbidot kayo. Di yung amin maawatan, dagiti nasanto na sursurat, puno pa nakabalin ti Diyos. Amuyo, aga-asawa, dagiti lalaki ken babae, iti dayti agdam abiyag. Ngem dagiti may kari, ang makagunod iti lubong, nga umay to, ken iti panagungar dagiti natay. Sandan to, ang mga asawa, ken may asawan, tadidan tumatayon, takapadpada ida, dagiti anghel, ket anak ida ti Diyos, tanak ida, ti panagungar. Paniknikan ni Moises, ang mapagungar to dagiti natay. Kuna ti Diyos, siyak ti Diyos ni Abraham, ti Diyos ni Isaac, ken ti Diyos ni Jacob. Kayat na asawan, nga iso ti Diyos, dagiti si bibiyag, asaan kitdi a Diyos, dagiti natay. Kinunati sumagmamano ang mamaestro iti dintag. Nasayat maestro, tinsungbat mo. Ket awan tinakaiturod, nagsaludsud pa ikinkwana. May nayon, ang makaitudbiyag, kada tayo amin. Siya sino kadi ti pudno Amisias? Ti pudno Amisias, iso daytoy. Iso anak ti Diyos. Saan a Diyos anak? Ti Diyos mismo tinangted kinkwana iti sirib ken panakabalin. Iso propita ken adipon ti Diyos akangatuan. Gapuna ngawaten tayo ken mamati tayo kinkwana as ipupuso. Iso ti pinagbalin ti Diyos ti langit a Kristo na ken panakaapo. Dagiti sa amin na tattao, gapuna nga dumngeg ken agtulnog tayo kinkwana. Ti Diyos isot kadakkelan unay a manangisalakan kadagiti tattao, babaen iti nasged a pamati tayo iti daytoy Kristo na nga imbaon na. Ti pudno Amisias may sa a Diyos nga ti Diyos na ket awan sa bali, no di dayjay may maysa a Diyos ti sangalubungan, a Diyos dagiti di Diyos. Gapukin ko na, kas may kari nga umay manangisalakan iti lubong, inaramid ti Ama a Diyos, dagiti so amin abanbanag iti mismo anakem ken imima na, mutlaeng. Ti pudno Amisias Yeswa, iso matalek ken pudno a saksi ti Dios ang nakabalin amin. Sinaksyan na ti Dios nga amana, kas Dios ti sangalubungan, nga awan kapada na. Sinaksyan na ti Dios nga amana, kas kakaiso na may sa Dios, ken apo ti langit ken daga, nga awanen sa bali, a Dios ti sangalubungan, ken apo ti langit ken daga, no saan laeng nga tinailangitan nga amana. Ti pudno Amisias Yeswa, pinaneknekan na nga tinaarian alinteg ti Dios, isot sa limutmutan ti tao tapno dayta tao, matawid na ti biag ngagnanayon. Ti pudno Amisias Yeswa, saan ang nagbasol ken awan pulos ang lilaw itingiwat na. Iso tinaindaklan ang maestro, kada tayo at tao. Impaganetget daytoy apudno Amisias, ti panagaramid tayo, iti pagayatan ti Diyos nga mana, anang nangruna ngumiti amin, tapno makastrek tayo, iti pagarian ti langit, ken matawid tayo ti biag, ngawan inggana. Impaganetget na nga ti pudno mamati kinkwana, ket iso dayjay agayat kinkwana, dayjay agayat kinkwana, isot mang salimut-mut kariti bilbilin na, sumurot kadaytaddang na. Ti pudno Amisias Yeswa, iso ti dinutukan ti ari iti kinagnanayon, kas ari tinalangitan a pagarian, iti babaen ti turay, ti kangatuan a Diyos, apan nakaulo na. Ti pudno Amisias, iso ti maysa mangibabaet, iti kakaiso na a Diyos ti langit, kendaga, kada iti tattao. Babaen iti papatay na, ken panang pagungar ti Diyos kinkwana, masiguro, nga dantumot ti panagungar dagiti natay,
ken panakaitid. Ti mayano tup agungguna iti tunggal maysa. Gayem agalwad tayo nga rod kadagiti naulbod a manursuro. When I think of how he came so far from going, came and dwelt among the lonely, such as I, to suffer shame and such disgrace on Mount Calvary. Take my place. Then I ask myself a question: who am I? Who am I that a king would bleed and die for? Who am I that he would pray, not my will thine for? The answer I may never know, why he ever loved me so, that to an old rugged cross he'd go. Who am I? When I'm reminded of his words, I'll leave thee never. Just be true, I'll give to you a life forever. I wonder what I could have done to deserve God's only Son. Fight my battles till they're won. Who am I? Who am I that a king would bleed and die for? Who am I that he would pray, not my will thine for? The answer I may never know, why he ever loved me so, that to an old rugged cross he'd go. Who am I? Hallelujah! Amin.